Los saib dab laug meej ib tug qaib poj no. Kuv tsis tau hnov qua thiab, peb saib seb nws qua li cas na. Niam dab laug no nws muaj peb tug, ib tug yog tus qua nrad, ho ib tug nyob ntawm lub tsev taws ntawd ib pliag kuv mus thaij na. Tus ntawm tsev taws nws qua lawm, seb tus qaib poj nws qua yog. Ua, qua zoo tiag tiag tos ntxawm. Npus Mas tias koj niag no qua zoo heev no, qua zoo tiag tiag yog. Ntxawm Npus Mas ces qhuas koj niag no xwb ho, tag nrho nej cov qaib ntawm no na. Niag no qua zoo tiag na. Tus qaib poj no muaj neeg yuav ces muag yog? Tus qaib poj no tus dab laug no muag tab sis yog nyiam tiag tuaj txog ntawm yawg no mam li tham na, los qhav pes kam ees na. Tab sis tej zaum tus nqi yuav nyob rau qhov siab tsawv tsawv, tus no yog dib tuaj tuaj thiab. Tus qaib los qua zoo thiab na, thiab tus qaib los zoo zoo nkauj. Qaib qua zoo ces tsuas qua li no xwb no ces phooj ywg yeej tsis muaj tus yuav qua tshaj no thiab. Qaib qus kiag los tej tug twb qua tsis npaum no na. Qua zoo tiag tiag, tus no ces yog tus dab laug uas zaum nyob tog no. Tus dab laug no muaj peb tug, ces ib pliag kuv nrog dab laug thov tus nrad lawm ces tshuav ob tug dua yawg. Tus no qua zoo na cov phooj ywg, leej twg nyiam los noog tau kuv mam li ua. Cov qaib no qaib nyob Npauj Kiaub no cov phooj ywg, qaib sab Npauj Kiaub tab sis kuv nyob Vias na. Kuv tuaj ua si tuaj saib kwv saib tij saib neej saib tsav ces kuv pom yog cov qaib no qua zoo, ces kuv kuj yog ib tug neeg nyiam nyiam qaib thiab ces kuv thiaj los thov los thaij yawg peb tug luag qaib no peb saib ua si yog. Qaib ces tus no ces qua kiag li qaib qus na, qaib qus ces tsuas qua li tus no xwb yog. Xaus zoo kawg lawm yom dab laug yog. Qaib mas kuv nyiam cov xaus li no.